Labangke ketosi akli ilitum sining alire nangkok ma, ilitum Karbi Anglong abangke Linseng Anglong ilitum kepachong pen non anta me harki bomlo, halaso thengpi thengphrang ke Linseng pen pangbarsi sining ali ilitum entonlo, sining akithe pen ilitum pakiti pon pensi akli la sining ali abang entonlo. Inglong along abangke lalo, pirthe kangdung pen ilitum Karbi nangklanglo, rong nangkim pen. Halaso Dukasen achiphong akai pen Karbi Rongsopi pen ilitum halaso aphan pirthe kangdung ahut sitame Karbi atum lun kemo chaneng pusi Rangsina Sarpo ke lun kemo thanlo, laso akeng pen si angbong angbong si ilitum la Karbi Anglong abang inglong along si do masi inglong abang enponlo. Halaso ahut Karbi atum choklem chodam amo, so ejang atum inglong ari ke-en dam. Halaso inglong ari ke-en dam, laso apor ahut isi kanghoi dolo. Halaso isi so ejang atum, halaso ahut enpo pen chenglo, la kathi pen chenglo, halaso pen chedam ahut, gotei boso. Kardom Karbi Anglong arat, non nelitum kedo alanglitum henlo, ingdeng 31 havar Karbi Riso Nimso Rong Aje along Tirikam Ameiphu lapen Kongchunbang, alangli henlo, Tirikam Ameiphu, lason to alangli ahin pen le arjupon nang. Ilitum Howraghat abangke kachingrum adim, lasi ilitum jutang apharman ko-anlo keklem nanglang. Nangli ahin pen. Na, aphrangsi nangliphan chorolo. Nangli dak nangkehumri pen kevang apot. Jutang abangke lake ilitum kadokave ta chini, sarpi sarpo atum abangke than ateng pen ilitum kadokave ta chinilo. Je jutang halo khei amoi arbung. Lasi jutang abangke non nelitum dak Howraghat along son son abangke bang anglum si kedo, bang si population ta ke-ong, Karbi atum ke akeduri dokoklo. Sitame methang ke jutang abangke ilitum chepareng nangji pulote ilitum si klempon nangpo, bang akhei ke dak ke nangklemdundelo, silo, lapen laso along neli isi alam pachera pon tung, jutang ke do nangpo, emethang jutang emethang alongsi ilitum pangdak nangpo, klempon nangpo, sitame ladak neli kematha dam ke la education. Laso awareness abangke jutang keklem pon angbong sitame ilitum atok ati ba nohok along dili dam sitame la education awareness abang pinangji lapen ke ilitum la kopilo ma hala economical alam le matha dam sitame ilitum Karbi alam pen ketok abang phajom peklang. Ne laso aputhak pilo puji ke. Ne literature abang komo lang ilitum angbong. Hoi. Non kosonlo ilitum non laso pini abang awareness abang kevanji je ketok kelang ta kenangsot. Lammet pachani pulo tangte. Kalang iklo, nangli karju alamthe abangke mepik. Lasi ketok kelang donangji pusitame education lo charli abangke thek aphrang nangkokpo. Lapen ke non kedotang an la literature abangphu ketok kelang abangphu abangpi atum sitame alanglitum pen tame la chingki chethan abang padosi ketok kelang amo abangke paphrang pon nangpo. Lapen ke Karbi Lammet Amei pen sitame labangso kachesik kachedang mate kengkam kachejor pon abangke aphrang pen le matha dam pulo tangte non abangke ongchet si neli abangke theklong. To choro lo. Ingdeng 31 JKYF along Tirikam Amei chunbang alangli kehai Golap Kro alangliphan neli karjuji abangke lahenlo je ilitum pindeng sumpot aputhak. Ilitum Karbi pindeng sumpot non so ili Teleng enlo ya Karbi choi hai enlo. Tame ilitum kai mat ke lason iphun mat ke tovar damlo. Kejon hos tame mane ot nang na kiti. Lasi ilitum kosonlo laso pini abangke hong dam sitame Karbi angthek pini chibi pon nangji ma, ma kosonlo ilitum la pindeng sumpot abang pachang. Lalo. Aphrangsi ke ilitum apindeng sumpot abangke kepareng verji aphan ilitum kirim bek nangpo lake. Athe kali pulote ilitum mo virkokji ilitum pindeng sumpot helo ilitum jutang along isi kenangsot, isi raje aphan punon. Ba ilitum khei identity lake, khei Karbi pu itum kechepaklang aphan ilitum pindeng sumpot helo kenangsot na. Lasi pindeng sumpot ke un-an ke kachingthang si keme, asai jaimek along tin sitame ilitum lasi un-an ke, lasi neli dak ingdeng 31 Howraghat, havar Riso Nimso Rong Aje along sitame neli chuhot sitame ningje je jutang ajaimek along abangke, basa ingdeng along abangke methang pindeng sumpot abang chingthang vek nangji, lasi chingthang pen dak nangchepodunji aphansi neli choningri. Halaso sitame ako non pini sitame puthot kadokave arat aphan sitame methang methang pindeng sumpot chingthang pen dak nangchepodunpo pusi ning chethelo. Te bangso nithom apharman laso amei padopon along mane aphan nangli kachoro kangtung do ma? Kachoro Oh, lalo pini ke arani hini, nini arani abangke arani lo pini abangke. Lasi pini an jutang kachinghon atum nangkachetodun. Dak jutang asai klem abangphu abangphi atum dode sangse pen nangcherap nangchetodun. Kekim kerang punon, kiru kethai along punon, non sanchom pen kevang atum kedo kethak adim kecho kejun pen chenglok. Kadokave asai ingdeng sitame alang dak Sangti Mili, jasemet pen Sangti Mili arat atum nangchetodun thepik, lasi alangtum aphan neli ahin pen kurvangthu pajir-iklo. Ako penap arnisi dolang, penap ta ansose nangchetodunpo pusi ning thelo. Alangli ke Howraghat Town Committee along ex chairman lo, alangli akehai, alangliphan. Dapat matha ramai lo pulote, lamso sesi, inche inche ponbomji, athe ilitum keklem kedam. Athe non hajong abang, kaprek abang kethom ta laso aputhak abang ningje lo. Athe kepachingji, kepaklangji pulote ilitum Karbi Riso Nimso Rong Aje. Laso abangke penang an ke ingdeng 31 an le. Lasi laso la-an sose kepangchoji pulote, ako la-an sose ilitum chepaduk chet lahai. Dak keklem kedam pen la arong tin. arong asar atum along kethe bithak kedam ta ilitum la-an sose si chepaduk nangji. La-an jongsi chepaduk unlo pulote la-an sose si ako ingcho bompo, ako penang abang non pini an ke 21 pen pini an ke 22 angdeng an le alo, lasi la-an abang nelitum kadokave chelang-etlo, penang abang ke chelang mepik ason, chuning pen penang asap chelang memuchot. Lasi moneng anlo pulote la-an sose chelang mepik, chelang sose ingchopo. Mothe keklem kedam abang ke la paduk chot nang. Non la penang abang ke non itum dak Tirikam Amaiphu lapen Amaiphu lo lapen Tirikam Chunbang. Alangli ta Biswa Bengkho sangho, alang ta chepaduklo lapen ladak Zonal Festival along alanglitum ta Chunbang pen lapen Maiphu alang ta chepaduklo. Sitame la-an sose chepaduk nang hela. Laso chepaduklo pulote la-an sose ingchopo. La-an sose ilitum Karbi, la-an sose ingchoji, la-an sose kambom. Chalo, kardom.